mpela n'wana mhani n'wamathewulo. Nkulukumba. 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 Kuna pastor yin'wana. Yi nge le ku destroyeni ka madimoni ma madimoni lama hi nga ma hoxa ka vanhu lavaya. Yi le ku va destroyeni na mehe ni vavisile pastor leyi. U lava ku ta endla yini ndhawu leyi mos? Yi le karateni. Nkulukumba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's stand up. A yime ni milenge ya hina. Mi dyondzisa ku yima loko mfundhisi va nghena first. A ni ri? A hi tshameni hansi. Hallelujah. Amen. Let me tell you something. The Bible says. Amen. Hallelujah. Amen. Bibele yi ri eka Exodus 14 verse 14, n'wina mo miyela ntsena mi kwi, n'wina hosi Xikwembu hlamulelo. Go deeper, papa. Amen. Loko yi byela ku ri ku na swin'wanyana swiyimo a swi bohi ku n'wina mi vulavula kambe mo pfala nomo Yehovha i ta vulavula. A hi ku amen. Hallelujah. Amen. Ka lowu nkarhi ni ta va ni karhi ni ya khongelela munhu un'wana na un'wana cause loko ni nghena ximoyeni ni vona moya yo tala yi nga mi boha n'wina. Hallelujah. Let's stand up by our feet. A hi yimeni hi milenge ya hina. Hallelujah. Amen. Oh, shakti ko patalate. Ni nghena ximoyeni sweswiwani. Hey, but come. Brother, come here. Well, tigadi a mi le ku vona ke ni teme u hambi ntirho wexe wa entertainer in this air. Okay, brother, raise up your hand. When I check in the real realm, I see something in your eyes, bro. There is a demon that is deflating you. Now, I want to pray for you. Close your eyes. Hey, shit. Eh? Eh? N'wi tela yini n'wana loyi swilo leswi? Raise up your hands all. I'm gonna pray for you and be in closing your eyes. Loyi na moya loyi. Swana xiphemu xa n'wina the God is busy bro. Wena nga ra u tirhe ntirho wa wena. You are all that I'll make room for two. Yeah, just jump on. As ya ku heta ku nyikela vazala sweswi ta va hi karhi ya close the way ta kombela boti le ndzhaku va hi pfalela the way. You win. Mana. Swi lava ku phinda i ncini xexi ah but I believe unto me is to God. Awupini? Lona ngibona khudleleni. Okay, it's fine. It's fine. Timembara ta ma ti tsemenkana. To ni famba ti ni siya vhele. N'wamathewulo hi vun'anga byi ni dlayisile.